130 sumnang na shakawn kungdawn rai nga yang, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Ya anhte hpawng hpe a dan lu, anhte tsawra hkungga ai. Ni, dum laika mi hte Chyoi Pra Wenyi ta nna, dai mungga hta na, ngai zawn she na, hpawng hkri ya ai sha hpe chyeju dum sai hku re. Ya ngai hta anhte ni na lamang hpe hpang wa na re ai. Dai majaw shawng nnan lamang hpang wa na re majaw, anhte hpe tengman ai hku amat jaw ya na tara ni hpe shawng saw shaga na nngai. Ya anhte tara ni mung hkum sai re majaw, shawng nnan shana ra ai lam poi ra ai hpe hpe shawng kachyi mi tsun dan mayu nngai law. Ya, Chyum laika, cancel, translation, version, masum nang ngu na ga galen da ai, i bai gram da ai hpe, lam na hpe shawng tsun dan mayu yaw. Masing kaw na kaji pa, asak 307 ning lapran kaw na ma ni shawng, shang nawng shingrawng mat wa na hku re ai. Yang gaw anhte Chyum laika sharai shingjawng ai gaw amat jaw ai hkrang nga ai. Dai majaw lara ai lam ngu ai gaw amat hkum jaw da ai. Hkum gaw ga si lat n lat, ga si lat n lat ngu gaw anhte Jinghpaw ga tsun ai gaw ga si ni nga ai. Ngu lai hpang mali ngu na gaw Chyum daw jaw n jaw. Tinang gaw Ehpesu laika daw ba 6 kaji 1 hte 2 hpe sharai na nga na zawn na, nang gaw dum ai shaloi, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai nga jang, jaw na i? Jaw na i? N jaw ai, Chyum daw n jaw masai. Gang ai lam nga re. Nanhte ni nang kaw tsun ai shaloi nanhte ni Chyum daw malang ndai, hkrit ai, gari ai, hpa tsun na na rai n chye ai. Rai timung, shawa kaw na nanhte hpe shakut lu, lahkawng jawm dum ya ai, n-gun jaw ya ai, ngut ai hpang nanhte nang hkum jaw da yaw, yawng pawng amat latsa rai na hku re ai. Jan na laklai mat ai nga jang hte, ginwang kaw ma anhte shingjawng ra na lamang nga ai. Dai majaw gaw, anhte ya dai ni nang kaw shingjawng ai gaw, nang kaw sha mung nga na n re. Nang kaw dingdawng ai ni hku na ma, matut na ginwang ma. Ya dan hta, Chyum laika hti shakrai na matu, shawng nnan shakrai na. Ni na hpang nna tinang na shara bai sa mu na hku re yaw. Ai, ya kalang bai, shang lawm shingjawng mat wa na gaw, Blessing Channel rai nga ai. shawng man ai tara agyi ni, dai ni sa dum shang lawm ai nu wa hpung sha ni yawng hpe hkungga taw da. Chyum ga, Shakawn Kungdawn laika, daw ba 23, daw kaji 1 kaw na 6. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra nngai, sit li li ai wudang shara e shi ngai hpe hpaw shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabrai ya nna, shi amying ningsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkaraw a shingnyit hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte arau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hpring nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu sha hku nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe namman hte nang ja ya ndai. Nye a gawm akabrat nga rit ai. Kaja ai, kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju gaw ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingnaw nga nga lu nga ring ngai law. Hte tengman ai tara agyi ni, hpyi sha hte rau shingjaw mat wa na, manang ni hte dai ni sa du ai nu wa ni yawng hpe hpyi sha kaw na hkungga jaw da ai law. Hpung masum lang na, Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 6, Dawi a mahkawn ga langai mi. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra nngai. Tsalali ai wudang shara e shi ngai hpe hpung shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi amying nsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkraw a shingnyit hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hpring nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu sha hku nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe namman hte nang ja ya ndai. Kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja wa hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai hpe prat dingnaw anga nga lu na nngai law. Kaw na, hpang jahtum hku na shanglawt hkam jaw na matu, Shadang Singa Ningwan Nu hpe saw shaga dat nngai law. Hkawm tingnyuk hte tengman ai tara agyi ni, du sa ai nu wa hpung sha ni yawng hpe dang sha hkungga jaw nngai law. ram ai wa rai nga ai, dai hpa mung rai nga ai. Sanli ai mungdan shara e, shi ngai hpe hpung shangun nna, mali ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a kanu sen hpe shi shalan shabren ya nna, shi amying sak hkrung matu mara, tengman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkra a shingnyit hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai daru ra hpe hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a hkumlau ni a man e, nye a matu sha hku nang shajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe nang nanhte nang ja ya ndai. Nye a gawm kabra nga li ai. Kaja wa, ngai hkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan na nna, Yehowa a nta hta ngai ningnaw n nga na rit nngai law. Yawng hpe chyeju kaba sai. Tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpung sha ni yawng, shayi sha Susan Seng Mai kaw na hkungga jaw dat nngai law. Dai ni shayi sha bai shingjaw mat yang, ja chyum ga gaw Galati ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 7. Hpunau ni e, masha langai ngai n dum shani e yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw shing rai ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shadan rai nga mu. Nang mung agup ala n hkru u ga, tinang grai sadi nga u. Nanhte shada a lit hpe gun hpai shingta u na, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Hpa rai n rai wa gaw, ngai mung langai ngai rai nga nngai nga nna rai dum a yang gaw, tinang dai tinang hkum hpe hkalem kau u ga. Langai hte langai gaw tinang a bungli hpe du di u ga, shaloi shi gaw masha kaga hta n rai, tinang hta sha hkum rawng shara rai na ra ai. Kaning rai nme law, langai hte langai gaw tinang a lit gun hpai shadang na rai nga ai. Dai mungga hpe sharin achyin la ai wa gaw, sharin achyin ya ai wa hpe mai kaja ai yawng mayawng hte garan kajat nga mu. Lam hkum da myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, kasha gaw gat hkai ai hte maren dat na ra ai. Hkawm tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni sa du n-gun jaw la ai, nu wa hpung sha ni hte manaw manang ni yawng hpe, ngai shayi sha Maren Hkawm Seng Re kaw na shawng nnan hkungga jaw nga nngai law. Shayi sha dai ni shingjaw mat na Chyum daw gaw, Galati ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 7 du ga re. Hpunau ni e, masha langai ngai n dum shami e yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw shing rai ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shalan rai nga mu. Nang mung agung alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u. Nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Hpa garai n re ai wa gaw ngai mung langai ngai rai nga nngai, nga nna rai dum a yang gaw, tinang hkum tinang hkalem kau wu ai. Langai hte langai gaw tinang a bungli hpe dingdi yu u ga, shaloi shi gaw masha kaga hta n rai, tinang hta sha gumrawng shara rai na ra ai. Ning rai nme law, langai hte langai gaw tinang a lit gun hpai shajang na rai nga ai. Dai mungga hpe sharin achyin la ai wa gaw, sharin achyin ya ai wa hpe mai kaja ai yawng mayawng hte garan ajat nga u ga. Lam hkum da myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Yawng hpe chyeju kaba sai. Hkawm tingnyang up hte tengman ma ai tara agyi ni, shadang sha hte rau hkrang lawm shingjawng bat wa na, dai ni hka lu ai hpung masha ni hte manaw manang ni hte shadang sha kaw nna hkungga lu ai. Hkam sha na shaga mying gaw Mara Lawt Ring nga ma ai. Ya shadang sha shingjawng na chyum daw gaw, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 7 rai nga ai. Hpunau ni e, masha langai ngai n du shami e, yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw, shangloi ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shanat rai nga mu. Nang mung agung la n hkrup u ga, tinang dai sadi nga u. Nanhte shada da ai lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Hpa garai n re ai wa gaw, ngai mung langai nga rai nga nngai, nga nna, rai dum a yang gaw, tinang dai tinang hkum hpe hkalem kau wu ai. Langai hte langai gaw, tinang a bungli hpe dinglik yu u ga, shaloi shi gaw masha kaga hta n rai, tinang hta sha gumrawng shara rai na ra ai. Kaning rai nme law, langai hte langai gaw, tinang a lit gun hpai shajang na rai nga ai. Dai mungga hpe share achyin la ai wa gaw, share achyin ya ai wa hpe mai kaja ai yawng mayawng hte garan kachyan nga u ga. Lam hkum dam myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, masha gaw kahkai ai hte maren dan la na ra ai. Chyeju kaba sai. Hkawp tingnyang up hte nem ma ai tara agyi ni, dan na masha yawng hpe, sha sha ai. Dai gun hpai shang na rai nga ai, dai mungga hpe shangun chye na ai wa gaw, shangun chye ya ai wa hpe hte maren dan na ra ai. Shadang sha hte ni shingjawng kawt wa na, chyum laika gaw, wa gaw shangun chye ya ai wa hpe mai kaja yawng mayawng hte garan kachyan nga u ga, lam hkum dam myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, masha gaw kahkai hte maren dan la na ra ai. Yawng hpe chyeju kaba sai. Shingjawng mat wa na matu, shadang salang, sana lam nhtoi hpe shada ai law. Tingnyang up hte ten men ai tara agyi ni, du sa ai lu wa hpung sha ni, shadang sha hkungga jaw ai law. Shadang sha na mying gaw sana lam hte re, shadang sha shatai na hta chyum ga gaw, Galati ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 7. Hpunau ni e, masha langai nga n dum shami e, yubak galaw hkrup a yang gaw, Wenyi rawng ai wa nanhte gaw, shing re ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shanat rai nga mu, nang mung n alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u. Nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga u. Hpa garai n re ai wa gaw, ngai mung langai ngai rai nga nngai, nga nna rai dum a yang gaw, tinang dai tinang hkum hpe hkalem kau wu ai. Langai hte langai gaw tinang a bungli hpe dinglik yu u ga, shaloi shi gaw masha kaga hta n rai, tinang hta sha gumrawng shara rai na ra ai. Kaning rai nme law, langai hte langai gaw tinang a bungli hpe, tinang a lit hpe dinghpai shajang ai rai nga ai. Dai mungga hpe sharin achyin la ai wa gaw, sharin achyi ya ai wa hpe, mai kaja ai yawng mayawng hte karan kakyen ai wa, nang n lang myit, Karai Kasang hpe n sawm n sang dingnu na n rai. Masha gaw hkai ai hte maren dat la na ra ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Malawng nang ni yawng hpe chyeju dum ai lam hpe tsun yu nngai law. Ya, daw lahkawng kaw gaw anhte ndai amat jaw ai hkrang hte seng nna, kaji mi bai sang lang dan mayu ai. Anhte ya na ndai gaw hta hkrup ga tsun shingtawng poi re ai. Hta hkrup ga nga hte maren, anhte nang gaw ya, ga baw ni gaw kru da ai. Sarama Nang Shu, Chang Nu, Sara Maran Yaw San, Shadang Ji, ya, anhte shawng nnan, Sarama Nang Shu, Chang Nu shawng e, hta hkrup ga, Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, hkawt tinang up hte tengman ai tara agyi ni du sai, Kawa hpung sha ni yawng hpe, dai shara kaw na hkungga jaw nngai. Chyum laika masat laban hpe i anhte, masat laban hku na anhte galaw ai, hpa la lu ai ga baw gaw Abraham re. Abraham ngu tsun ai hte gaw anhte kamsham sai hpunau ni mahkra yawng chye ai, ma ni du hkra chye ai i, ya me sawt de du wa shaloi i, hpung na mai ai lam hpe n kam garan jaw ai, rai timung, Abraham gaw shi shawng n kata ai, Lot hpe shawng kata shawng ai. Dai gaw, Israela amyu sha hte ya kamsham sai hpunau amyu myu mungkan e kamsham sai hpunau amyu law law a makam masham a kawa tai lu ai. Lam ni, hta hkrup ai hku na tsun ai hku re, chyeju kaba sai. Ndai tsawra hkungga ai sara Maran Yaw San hpe tsun shada nngai law. Dawi, ngai gaw, Kaina wa hpe nam n ta ya na da, dai wa a hte na ten gaw, dai le, masha kaba byin na, ningbaw byin na wa hpe gaw, ndai baw kaw sau nam n ta ya, dai htung nga ai. Nga anhte kaw du wa, dai Samuela myit hte kaba wa. Dai hte, awa mung, dai nga yang gaw, htaw nye kasha kaba ni, hpyen la la taw ni nga ai, dai ni hpe naw sa shaga nga, ai shaga madun. Dai n rai da. Ngai shaga madun, dai n rai, yawng bai ma ma. Kasha nga sai yang, nga gaw law nga law, langai law ngai, gai law kaji law dai gaw, dai n rai gaw, hkawm hkawm ya dai, hkawm hkawm, lunggu kan hkawm hkawm, hkawm hkawm dai. Dai ne nga, dai hte, hpang tsun gaw ngai, Karai Kasang ta da hten hten ngai gaw, hkawhkam byin ma, hkawhkam byin ma. Hkawhkam byin yang she dai gaw, dai ni mi ngai hkawhkam byin lu n ga ma mi yang she, numsha ngai hkawhkam shin taw nga, Karai Kasang gaw nga la. Dai nang ngai, na la ma na. Ta shaga shagun na dai, yu hpyaw ai na dai. Karai Kasang na myit grai chye ai, hkawhkam nga ai. Anhte, Dawi hkawhkam nga na, ai, shin na mai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai zawn, tinang na shut ai hpe mung, shin na, yin na chye ai, bai na Karai Kasang na myit hpe chye na, grai hkyak ai, ngu na lam ni, sa nawng dat ai gaw, Maji Sutring Samai hpe saw shaga dat nngai law. Hte, Yaman Bra Ging hte, anhte hpe dai ni aten jaw let, wa hpang jaw lawng ai, kanu kawa ni ma, ngu na, anhte a kanau ni hpe ma shawng nnan hkungga jaw ai ga law. Dai ni ngai hta hkrup ai lu ai ga baw gaw, Mawshe i, anhte ni Moses n ga i, dai zawn hta re ai, Moses mung shi mung Israel masha ai nna shi mung, Moses ngu ai mying grai lu ai i, dai hta, Israel ngu ai masha ni mung gade ram gaw ja ai. Moses hpe a byin yu, anhte yawng hpe shawng na naw, shawng na naw yu ga, gade ram gaw ja, hpa n byin ai masha rai timung, shi hte dang matu galaw na shi ning hkap ai i. Anhte hte ya ten, Thailand kaw na i, hkawhkam wa ai, e, nang dai galaw nga jang, nang ning hkap na i, Karai Kasang shi hpe lamik n ram dun ai. Shi shi ninghkap ai, rai timung shi hpang jahtum shi Karai Kasang a shangun lam hpe shi wa, hpa galaw hta mung, shi gaw tsun ai i, rai timung, Moses hku na shi a shut hpyit ai marang gaw shi tam nna, yu ai gaw shi, man chyu hte lagat yu ai Hkanan mung hte shi hku na hpang jahtum gaw shi lu sha mu i, mu hpe mai shi yu mu lu da lu ai shi, shi a hpe shi yu shatup kau ya i, shi hpe shi shatup kau ya Karai Kasang hku na mung shi hpe bai woi la gaw i, dai majaw, ngai hpang jahtum na, hpang jahtum na hpa lang bai hpang sai i, rai timung, tsun yu gaw, Moses gaw, Karai Kasang jai lang ai, re ai, rai timung, shi hku na shut ai lam ni grai law ai. Rai timung, Karai Kasang galoi mung shi hpe n hkrai ai, dai majaw, anhte mung Moses hku na gaw asak hkrung ra ai zawn mung, Moses hku na mung anhte hkaja lam ni grai law nga ai hpe, hkinjung hku na tsun dan mu ga law. Shalom, shingjawng mat wa ai ramma ni hte, ma ni hte, anhte myit su ni, kanu kawa ni yawng hpa hpe mung grai chyeju dum ai, ngu shawng tsun mayu hku re. Yang gaw hpaji jaw hku na nga hta rai i, grai rai na gaw hpaji jaw hku gaw n re ai, kachyi mi ra rawng ai hpe e, loi mi jahkum tsup ya mayu ai, ngu tsun mayu ai, shinggaw yang, grau hkrak ai hpe mu mada ai. Abraham a makam masham gaw gara hku re, kaning re, shi kasha hpe pyi sak jaw kau lu ai, ngu ai ndai gaw mauhpa rai nga. Ndai daram Karai Kasang hpe malai malat ai, dai ni na anhte makam kata la mung ju ai re. Goliat hpe nlung hte sha kabai na, dang la kau ai, ngu ai ndai Dawi na atsam ai i, ndai langai mi gaw, anhte laklai hku nga, hpa majaw. Rai na ya anhte saw shaga dat ai shanhte hta, du sa wa ai hpung sha ni hpe ma chyeju dum ai. Masum hku na gaw anhte tara agyi hku na lit la ya ai, Sarama Htaw Ja Sin, Sarama Hpung Ja Htang, Sara Tangbaw Brang Lu, grai chyeju dum ai lam hpe tsun yu nngai law. Rai na, nang gaw anhte dai ni tsawm htap hkra galaw da ya ai, anhte Ngawn Sumli hpawng awn rai nga ai, Sarama Hkau Re Loi San Mai hte, anhte Sarama Sumlut Sen Lu Awng, rai na, manang rai nga ai, Tangbaw Ja Seng Mai i, shanhte yawng a hpe ma, chyeju dum ai lam hpe ma, tsun yu nngai law. Rai na, anhte dai ni ndai kaw gaw nsen htawn na matu, nsen htawn jak ra ai, dai zawn na jat jum ya ai, anhte adau hpe ma chyeju dum ai lam tsun yu ai. Rai na, anhte nang kaw ra mara hten seng na nang kaw kunghkum ni tawn ai arrangement ni ra kaw karum ya ai, anhte Sarama Mary hpe ma chyeju dum ai lam tsun yu nngai. Rai na, ya anhte grau na chyeju dum ging ai, nachying chyeju dum ging ai gaw, anhte ndai shanglawm shingjawng ai ndai ma ni rai nga ai. Anhte ma ni hpe grai chyeju dum ai yaw, nanhte ni she shagrai shingjawng ai lamang kaw n lawm jang gaw, gara hku mung byin tai na lam n nga, anhte aga hte sha n re sha, tsawra myit madun ai hku na anhte kumhpa ma lajang da ga ai. Dai majaw, ndai kumhpa hpe ma chyeju de hkap la ya na matu, tau hpra nna hpyi majin mayu nngai law. Ndai kumhpa ndai hpe shalai ya na matu gaw, anhte tsawra hkungga ai, hpung a ningtau ningbaw rai nga ai, anhte Sara Maran Jaw San hpe saw shaga nngai. Anhte Sara Maran Jaw San hku na me ndai kumhpa hpe ni hpe shawng jaw mayu nngai law. Anhte Sarama Lahtaw Ja Sin, chyeju de kumhpa hkap la ya rit. Anhte ya muna hkyik hkrai hte htaw wa htaw sa i ram ram karum ya ai, anhte Sara Hpawng Shing ni hpe ma chyeju dum masat masa hku na kumhpa jang da dat ai. Sarama Lahtaw Ja Sin hpe saw shaga nngai law. Anhte Yehowa mying san hte.